nan zaten kan upat dih hna. Keimah cu mi zei hen ka si? Nangmah upat lo dingah keimah cu mi zei hen ka si? Kan upat bak. Sihmanhsehlaw a bia kong ah cun lungtum le thingtum tluk in kan hmuh. Si ko. Minung tisa cun kan upat tuk, kan upat tuk. Kei cu zeihmanh ka si lo caah upat lomi ahohmanh ka ngei lo. Kan upat dih hna. Sihmanhsehlaw Bible kai put i pulpit cung ka dir ahcun na degree zong ka hngal lo, rak ka ngaithiam. Zei degree na ka lak zong na, na lak, na degree kha ka upat ko, na thiamnak ka upat, na chawva ka upat, na fimnak, na santeihnak kan upat. Sihmanhsehlaw nangmah ruangah ka chimmi biatak hi kaa khat zong ka merh kho lo. Amen. Na duh si le ka chim lio ah siapa za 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 ngol ka ti lo, dai tein ka ṭin ko lai. Nan ka thlah duh lo si le ke tein ka ṭin ko lai. Oh, cucu a um tu ning kha si. Mah ca cun zeidang ah kan upa ti hna, zeidang ah nan nawl ka ngaih khawh dih, ṭhu nan ka tinak ah ka ṭhu lai, it nan ka tinak ka it lai, khual ka si ṭha tein kai hngalh. Siapa na duhmi chim an ka ti tikah aw ramdang kan khai a phunphun chim phung zong si lo ti hi ka policy si. Nain Malay ram ka rat tikah a thuh nawh tin maw ka ruat lai u ci. Lai lei ah kan pastor pawl ka timi hna cu khuate lei khual nan kal tikah sa zong nan ram lai lo ti tiang na cawnpiak mi hna ka si. Evangelist hi sa nan ram hrim lai lo a ruang cu Lai lei contact ka chim i Malay tu cun a si ti lo e. Lai lei ah minung pahra an um i khual kan tlawng hna i kan va tlung hna i ar hi ngo tein kan thah. Fanu le fapa tete nih coka an kan hngah, innpi an kan hngah, kan i coka rawl kan ei. Mah hi pakhat nih a vang thlir, pakhat nih a thial thil a dih, an fale zeidah an ei lai? Ei dih piak dih kha hruh bak si. Kei sa tam dong lak cun ka zoh ko hna ka pa so po kha mu ei nan duh si le inn nan tlun tikah nan nupi le nih kawng khat cio in thah piak hna so a kawng ning zong khan ei a poi lo khual ah cun fim a hau. Siapa na duhmi coffee chim ti te hna khuatelei hna Starbucks ka duh i ti ter law a ummi te kha a ummi te kha a ṭha ko tiah khual cu khual bantuk tein um ding si. Inn ah zeitin a um kha kan hngal lo nain khuatelei na kal ahcun an in phah piaknak hmun ah khan ṭha tein it. Lamkam i nih lo man khan na van ṭha chungah ṭha tein it. Holh hlah. Rawl ei an in ti caan ah kal ei an in ti lo ah kan pawṭam te coka i hel hlah ma cucu pastor pawl kei ka cawnpiak ning hna si. Sinain makha kong ah khan cun ṭhu nan kan tinak kan ṭhu lai, kal nan kan tinak kan kal lai, khual kan si caah khual cu khual bantuk tein um ding si. Amen. Sinain zei ah dah nan ka mawngh khawh lai lo ti cun a bia chimnak caan nan ka pek ka dir cang lo cun hrem lo ka lo cang. Rangtum hrem lo ka lo chak zeihmanh um ti lo. Bible ah ai ṭial ning bak te khan ka chim lai. A kan daw tuk tu, a kan bultawl tu duh lo a si zongah zeiti awk dah ṭha. Na kan ngaihthiam lo le nangmah ta nai thlen ho ko. A bia cu a bia ning tein chim hau ko. Amen. Amen. Cucaah Paul nih a timi cu kei ka lungtor cu thawngṭha chim kha si. Ka zawt zongah ka chim lai, ka dam zongah ka chim lai a ti. Atu tan Paul nih Galati thawng a chim hi a voikhatnak a rak tlawn ah hin a zawt pah buin chim dawh si. Ka zawt pah hmanh ah khan thawngṭha ka chim e ti. Hallelujah. Hallelujah. Mah pulpit hi thawngṭha chimnak bak a si. A bia chimnak bak a si. Ti cawh lo tein a bia chimnak hmun a si. Hallelujah. Hallelujah. Mi phanak zong a si lo, mi lungtonnak hmun zong si lo, a bia chimnak hmun a si. Hallelujah. Cu a bia cu kan chim lai. An khawng an khawn a si si le an khawn ve ko lai ta. An khawn lai i pei nai khen fom lai cu. Amen. Nathan bantuk khan kan um hau. Nathan nih David siangpahrang pa kha belheng in tuanbia chim i miṭhalo pa na ram ah um bangia bangia David nih bia vun ceih a kut ai tum i nangmah bak hin na si a ti bantukin a bia kha ningcang tein kan chim ko lai i kan i dawt lo caah a si lo, kan i dawt ca tu a si. A bia nih khan in khawng ko seh, a bia nih in deng ko seh, makha an dennak khan dakaw na cawh ṭhan lai, kung no a cawh lai cu. Hallelujah.